Pini berta kipia tompan neli joro lo nang litum dake wang apot. Pini ning duk pen kaningje kangtung kaningje nangji alam kaningje nang kok kelason lo. Itum social media long anta klang det lo. Komad ni akar BP lapen komad ni akece drugs po bostu ane alek ceton lingsi ilingsi kahe no kam ke claim lata akar BP ta lata apenan gitu asomar janjaya bang plang da plang chen lata ke plang plate ta kali apenan bang ta arlenge the karbiatuma lidar api su fansi son ke claim po bang ke lake alang li phan le anong kapijuno kape rem chot kalilo lake karbiake fansi kape rem lo lake karbiake fansi athema lason kache piklang ang pen ke claim cepatu joy pen ke claim po son la le son lo nong e piklang ang pen si ke claim tu po alam ni tum chini lo la posi la bangso akahe no pot ke nitum condemn le karbia rat pen ke la pen inglong rat la pen kilonjia ohomia tu la pen adivasi tu mana tu pen ke ni litum condemn le of that ni litum condemn lo la athema therak memi ingring memi alam lapuson karbiang long non hut kam ong la la sinilitum demonstration ta arni sihata ke do ilo dak dipu la pen lai hui pen job ham phangang bong tribe community atumang bong riot kape dojia fansi komat ni atum claim bong nilitum jong dak ingtung athema RSS atum a instruction along number 8 along number ner kep along hada ke tok du schedule tribe atum schedule caste atum lapen OBC arlo so to phan prostitute pape claim baret nangi prostitution pape claim baret ni a oct pache jorvere nangi hada ke tok du lasi labangso RSS bongo senatum claim bong drugs aje thoklong i lingsi ke claim lake itu matha me alam kini nai ko PC la son ke vima la sini tum APHLC pen puchot kalilo karbia rat ang bong penta la pen inglong rat ke do ana tumang bong penta la pen ke Kilonjia ohomia la pen adivasi atumang bong penta ni tum labangso a incident labangso ka heno ke claim ke tum condemn le son pache plang long nang ne aku karju thulong inopik police tum ta FIRP nang ni pusigi pu police tum si FIRP pe pinta action ke enang ya tum banglo FIR panchong hong akam vele police tum lage non ke FIR ta pinang ne do clip nangi pusigi pu la pen aja ka donda pudun tu do clip anak pusigi pu do clip lo de lage ili tum birudhe ke claim amoni tunge lage claim joy claim bomb lage itum do clip ke kusigi unthura iki unthuma munit ka pithi ke henote ma
setabang ningkan ke thom phlia phrang naga tum ke dimasa mat pithi lot khangyang dimapur masi pithi lot khangyang body mesen pule itungi pudam kalilo hai hala setabang la son si claim that lo itum bange do clip nang ipusi putu la bange therak me mi alam la ke itum ki lu pusi la se mikir okora pu bang ipu ilong lok lo an ke la suk akam ke claim ke non FIR pivek nahi yok seta ki pinang ya tum ek grip party atu pivek nahi karbi tum an ke ek grip party lo lage society ing longa rat tum an ke ek grip party lo khilon jia khomia karbi la pen adivasi tum an ke la ke ek grip party lo adivasi tum ta tribe lo ke di ala tum an ta ek grip party lo eli tum an ta la ke FIR pi tamil ako FIR aphan police tum chong hong nang nelo lagi DC ta chong hong nang nilu lagi nili ta DC ke claim hota ni tum chong hong hi bang FIR pe wang sinang to bang ke lasi non ni tum condemn lot pen la son pen ke la ke do clip nang ne chipi yang nang po phan len tung pudam kali seta la bang son akahe no ke karbiang long la pen karbi dak tribe atong bong khilonjia okhomia adivasi atong bong son pape dulong nang ni Karbiang Long, West Karbiang Long, pen di Maha South, pen North East ning hok seta la sono pangai pape dolong nang ni pusi ni litum APHLC pen ke kaning jela. La pen ning oyalam la son ghotona nange bat baret ke non BJP atum ke dohut. BJP atum paperi po ther po anke akahin no akam da pape claim baret. Aja atum phan robor bagan arlo guest house long ponsi ke theng ke chok ahem hang pon det po ke theng ke chok ki tur ki dong la pon ta bitu government a quarter along unthura ki unthuma munit ka pi thi ke henote ma seta bang ningkan ke thom phlia phrang naga tum ke dimasa mat pithi lot khangyang dimapur masi pithi lot khangyang body mesen pule itungi pudam kalilo hai hala setabang la son si claim that lo itum bange do clip nang ipusi putu la bange therak me mi alam la ke itum ki lu pusi la se mikir okora pu bang ipu ilong lok lo an ke la suk akam ke claim ke non FIR pivek nahi yok seta ki pinang ya tum ek grip party atu pivek nahi karbi tum an ke ek grip party lo lage society ing longa rat tum an ke ek grip party lo khilon jia khomia Karbi la pen adivasi tum an ke la ke ek grip party lo adivasi tum ta tribe lo ke di ala tum an ta ek grip party lo eli tum an ta la ke FIR pi tamil ako FIR aphan police tum chong hong nang nelo lagi DC ta chong hong nang nelo lagi nili ta DC ke claim hota ni tum chong hong hi bang FIR pe wang sinang to bang ke lasi non ni tum condemn lot pen la son pen ke la ke do clip nang ne chipi yang nang po phan len tung pudam kali seta la bang son akahe no ke karbiang long la pen karbi dak tribe atong bong khilonjia okhomia adivasi atong bong son pape dolong nang ni karbiang long west karbiang long pen di Maha South pen north east ning hok seta la son pangai pape dolong nang ni pusi ni litum APHLC pen ke kaning jela la pen ning oyalam la son ghotona nange bat baret ke non BJP atum ke dohut BJP atum paperi po ther po anke akahin no akam da pape claim baret aja atum phan robor bagan arlo guest house long ponsi ke theng ke chok ahem hang pon det po ke theng ke chok ki tur ki dong la pon ta bitu government a quarter along ame thang hem ta kali lata government a quarter long si ke thenge chok akam ta claim pun ni tum arju long lo arlenge the ka che krong tu lake akola bill ki pipe dormaha ki pipe lapen job card a poisa ration card anda ki pipe 400 pichot ti an ke lake kapit dugra arlo sotum kapache jor ware dia fansi lake ke claim lake BJP tum se claim
la pen la suki chenge itum BJP pole Congress upeta cheng bom la sokam aprang hota son je plan forest arlo reserve forest arlo guest house kimpo hadak si akahe no akam ke claim po alam ta arjulong itu la son he no pik lo non pen kalilo la ke cheng la pen non bange a boy do tu muchot lo therak me muchot lo nang litum kado eta la arjulong la pen thek long lo te la ke therak me khang yang e mahang bir the ang bong e mahang chik klang hai hi son ke in phun king set pen chik klang dun hai he de ji son yong si do clip lo pulang te คลัง naga arona ting pen bisar vek nangi la pen la ke klem vek atom phan la ke ke soda ahasti pi vek nangi lan sinetum APHLC pen ke ningjel Sir, silang juntalang la solo so pan ke chenek ke hello chelang rem do pinum tidi se easy pakta so akangsai pipon te sulang pilo ni piya la hello arlo so dum han chenik pik lo pithi ta pithi olo arni si het rinarong pipia phan ka pithi ta lata ningje nang kok lo rat tu ngi chini ne de je po jo ningje de te la okang duk along si theng pi pen ki chut lo po anda vi non dak chot kali aprang ha inglong na tu ta vi lo son ha kandulia na tu ta vi lo son lo along ka prek son si vi ante itum women itum ang ingjermar atum a society ta do alang litum ta thur pak nangji pusing itum joning ril la pen government atum DC la pen SP atum da la pen Assam government Himanto Biswa Sharma amethang thur plutsi labang so la son akahenok ke ongvaret Karbianglong West Karbianglong Dimha Sau bethe lai hu akahenok ke ongvaret ke kapang ton nai ke bon nangi aphan alang litum action and vek nai ke en nangi aron ta do lolong ta do ning hok ta lage ke allo ve pinsita lage claim melo lage sona ka hen nang ni puga pedulong nang ni puga la sini tum demand lo government tum action and payment nai da government tum action and pomat aku arong damat ha ajo munit phan sam dam thor pu karbara bang la claim nang ni arni si het claim bu pu คลัง tarabasa long baji sia por se ajo dam si bang hem munit tum phan pon det pon anta long lelang bodi no anta วันอะไรปูวัน munit bang van et lo pu pilo ajo ke dam nang po kam ke du kere son secret killing a karbar midnight la pu son knocking pu hala suhut aprang da dolo ulfa tum phan ke nep ji pohot non elitung ulfa son da kali thang da kali dake lapen la arlo ke do tum chere nai arlo ke do tum non ningjeri pu ke pupia porlo alang litum phan kok krai lo ke di pa ningje hai he ni litum kai tha pu olo lo teng ben si kok krai lo non arlo ke do ka che krong tum chere nangi nang litum apiso asopia tom phan asopu tom phan son vijimini anya nang litum ta do clip nang kok imeni lagi ki vera kam lo therak me mi akam lo la si arlo ta do akam avi ni tu ni chini he daga democracy teng ben si tum che dan ni che song ni election hut si che song ni la so kam ke laga democracy pinak lage dake gonotantro dek lage gonotantro teng ben ni democracy teng ben si election along si lage claim ni Karbianglong arlo